Adebayor se de. Na de wi dɔn kam dis mɔnin. Wi dɔn lɛf wi yuzual jɔb. Wi dɔn tek ɛkskyuz, wi dɔn kam fɔ Adebayor. Naw wi de go na polis steshɔn. Dɛn wi gɛt apɔyntmɛnt wit di bɔgɔmasta, we na di minista within di siti. Ɛn afta dat, we wi dɔn dɔn. Wi de na Eindhoven. Wi de on the hunt for dis man ya. Trust me, Sierra Leoneans. Rest assured, ɛvritin gɛt fɔ bi oke. So usay wi de rayt naw na McDonald. Na Eindhoven McDonald. Na de wi de rayt naw. Wi tim ɔp. Wi tɛm nɔ de pan am. Be assured, trust me. Wi de kam wit dis man ya. Wɛl, wi de rest assured una se dɛn bin dɔn tɛl wi se na Adebayor de wok. Naw wi kam fɔ kam chɛk. Bɔt wi rialayz se dɛn se Adebayor nɔ de wok ya, dɛn dɔn sak am lɔng lɔng sins. So na man wi de tɛl una, i nɔ de wok, natin nɔ de du. So wi de hunt, wi de luk fɔ Adebayor bifo wi de go. Trust me, trust me, wi de dil wit am. Yeah, now, Mr. VB, this is Eindhoven Police Station. Wi si rayt naw, wi jɔs kam na Eindhoven Police Station. Wi de kam ɛnta rayt naw to go le kɔmplen agens da man de. Sure. So wi gɛt apɔyntmɛnt wit dɛm. Dis na di Dutch polis we dis man de tɔk abawt. So rayt naw, na ɛnta wi de ɛnta. Rayt naw wi dɔn kam, yu si, wi sidɔm, wi gɛt apɔyntmɛnt wit di polis. Yu si, dis man. Na di steshɔn wi de so. Rayt naw, wi mek an apɔyntmɛnt, so dɛn dɔn kɔl wi, wi de kam mek stetmɛnt. Na Adebayor in yon siti we i de. Na de wi wan disgres am. So wi de wet fɔ di polis, mek dɛn kam, wi mek di stetmɛnt. Thank you. Lɛk wi se, wi stil de ya. Wi de wet. Dis na Eindhoven. Usay di man de? As many reports as you can of the social media publications that have been made. Fambul dɛm, una kushɛ, una kabɔ kabɔ. Dis na una pikin, Dima ɛn Mr. VB. Di Dima ɛn VB. Wɛl, Sierra Leoneans, una kushɛ. Tide na di 11th of May. Wi jɔs de kam tɛl una di ɔpdet ɔn dis kriminal, dis tɛrɔrist we dɛn kɔl Adebayor, we rizayd na Holland na ya, ɛn wetin na di divɛlɔpmɛnt we wi dɔn du tide. So rayt naw, bifo a bigin ɛnitin, a go se mi, Joseph Dima, we frɔm di SLPP Holland branch, we na mi na di dɛpyuti chiaman ɛn ɔlso di ɔganayzin sɛkritri. Way a de du dɛn tin dɛn de? Bikɔs a de du tu overall function rayt naw fɔ dis. And this is our chairman, Chairman VB. Chairman VB, do you have anything update to say? Wɛl, akchuali, a de grit mi pipul dɛn. Na Salone, wi lɔv una. First of all, wi lɔv wi kɔntri. Wi kɔntri kam fɔs. Wi nɔ kam fɔ kam distrɔy wi kɔntri, bɔt wi kam fɔ kam mek wi kɔntri. So dat mek wi de go ɔl awt fɔ lɛ wi mek shɔ se wi pipul dɛn we de ɔnda, lɛ dɛn nɔ gɛt dɛn atrɔsiti dɛn ya we dis mami kɔs bɔmba we de ya, we i de tray fɔ kil di pipul dɛn na Salone. Bɔt wi de tray fɔ lɛ wi ebul aprihɛnd dis man, yu no. So a de grit una, ɛn tide wi kam fɔ kam gi una di ɔpdet ɔf aw fa wi dɔn go wit dis tɛrɔrist we dɛn kɔl Adebayor in ishu. Oh, ladies and gentlemen, mi fambul dɛm, mi Sierra Leone fambul dɛm, naw a sidɔm. Na ya a de tɛl una se wi dɔn du a lot of development tide ɔn dis gay ya. Wi grap tide na wi yon ples, wi dɔn go na Eindhoven bikɔs wi nɔ de liv na Eindhoven. If wi de liv na Eindhoven, trɔs mi, dis labo labo ɔ bola bola dis man de du, i dɔn dɔn lɔng lɔng tɛm. Bɔt wi go de tide on a hunt. Ɛn vɛri sun, una gɛt fɔ si aw di divɛlɔpmɛnt gɛt fɔ go ɔn, aw wi travul, wi go sɔm ples dɛn de, wi go chɛk usay i bin de wok na McDonald, i nɔ de wok de ɛnimɔ. Wi gɛt ɔl infɔmeshɔn dɛn. Frɔm de, wi dɔn go fayl ripɔt, kɔmpayl ripɔt fɔ dis patikyula man ya na Eindhoven to di polis ples. Bɔt ɛniwe, Chairman, yu go lɛ mi tɛl mi wetin apin. Lɛ wi no smɔl. Oke, dis mɔnin wi akchuali, wi wek ɔp bikɔs wi so mɔch gɛt wi kɔntri intrɛst. Wi go ɔl di we to Eindhoven. Wi go, akchuali, wi wan no usay dis man de wok, bikɔs i bin dɔn de tɛl pipul dɛn se in de du tu jɔb. So, first of all, wi chɛk na di fɔs jɔb, we na McDonald, wi nɔ ebul si di man. Bikɔs wi biliv se if wi bin si di man earlier, mebi wi nɔ fɔ dɔn ivin wek ɔp fɔ go du di ripɔt, bɔt wi ɔl fɔ dɔn go togɛda. Bɔt as wi de tɛl una, wi nɔto vayolɛns pipul dɛn. Wi na pipul dɛn we wi de dil wit di lɔ, ɛgzaktli, strictly with the law, bikɔs wi biliv se na dis pat ɔf di wɔl, nɔbɔdi nɔ pas in kɔmpin. Ɛgzaktli. Yɛ, ivin prɛsidɛnt, yu kɔmit kraym, dɛn de ol yu. A no se naw Adebayor we na pikin mɔni i de it na dis kɔntri. Adebayor we dɛn nɔ ivin no am, nɔbɔdi nɔ no am. So Adebayor na nɔbɔdi. So wi fambul dɛn, wi dɔn go tide, wi dɔn go mek ripɔt na polis. Di polis dɛn tek stetmɛnt, dɛn kɔl di rayt ɔganayzeshɔn we de tek kia ɔf Adebayor. Wi dɔn gi ɛvidɛnsiz ɛn dɛn de aks wi fɔ mɔ ɛvidɛnsiz. So di mɔ Adebayor de mek ɔdio, na di mɔ ɛvidɛnsiz wi de gɛt. So una jɔs ang ɔn, lɛ Adebayor de mek mɔ ɔdio, lɛ wi go de gɛt di ɔdio. Bikɔs mi nɔ kin lisin Adebayor, i nɔ ivin ɛsɛnshal to mi. Bikɔs such a man we nɔ lɔv in kɔntri, we et in kɔntri, we want fɔ si pipul dɛn go bak to civil war, we want fɔ si pipul dɛn go, yu no, gɛt atrɔsitiz. Fɔ di wan dɛn we nɔ bin no di 11 years war we Foday Sankoh bin kɛr go na da kɔntri, sɔm ɔf wi no. Wi no aw i afɛkt wi. Te tide, i de afɛkt wi. Ɛgzaktli. Wi nɔ go lɛf sidɔm mek i kam na da kɔntri de egen. Fɔ di wan dɛn we de sɔpɔt Adebayor, duya, una fɔ opin ɔp wisely, lɛ una si fɔ se wa na tin we nɔ gud. Wɛl, Jalahad di chiaman dɔn tɔk. Dis na di tin. Wi dɔn fayl a heavy file ɛn di kes dɔn go to di higher level. Wi dɔn du wi yon bɛst, ɛn a biliv se usay di lɛvul dɔn rich. In fakt, a nɔ ivin opin mi mɔt to tɔk. Di momɛnt a bigin sho sɔm ɛvidɛns dɛn de, rayt awe frɔm di invɛstigetɔ, rayt de dɔn se dis na terrorist car. It's a terrorist act. Yu ɔndastand? Bɔt ɛniwe, sins bɔku tin dɛn na sikrit, wi jɔs wan ɔpdet una se dis man na mami kɔs bɔmba. I gɛt fɔ kam fɔ kɔs mami kɔs. We i kɔs mami kɔs, a nɔ wan lɛ una at pwɛl, bikɔs na in yon atityud. Dɛn se mɔnki nɔ go ɛva lɛf in blak an. Na so i de. Ɔntil wi kech am dayrɛktli. So ɛniaw we yu wan du am, di prosɛs de go ɔn. Sins wi ɔl se wi biliv in ligal ɛn wi de dil wit prinsipul ɔf ligaliti, na in mek wi de du am. Lɛk i go de du labo labo, dɛn se 99 de fɔ tifman, 1 de fɔ masta. A de si am de kɔmɔt, yu Adebayor, lɛ mi tɛl yu dis mɛsej. Yu de mek labo labo, yu se yu na king ɔf wetin? Yu na king ɔf kaka, yu na kaka king. Yɛ. Yu na tɔylɛt, king of the toilet. Adebayor, rilaks. Di lɔ go dil wit yu. Trɔs mi. Bikɔs da kayn instigeshɔn we yu de du, yu nɔ lɔv Salon. Yu de mek se yu se lɛ Bada lɔv Salon. Yu na wan ɔf di wikɛd Badat man. Bikɔs we yu de se slogan, lɛ Bada lɔv Salon, wi lɔv Salon, bɔt yu nɔ lɔv Salon. Ɛn yu gɛt Badat fɔ Salon. Ɛn wi de tɛl yu se, ɛni say, usay yu de, wi de ɔnt yu. Ɛn tide wi de insay yu siti. Wi de ɔnt yu ɔl ova. Yu no, Adebayor, bikɔs di pipul we de lisin to yu, we dɛn fil se yu na wan, yu na natin. Yusɛf no se yu na natin. Na to uman yu kech. If nɔto uman yu bɔn pikin, yu nɔ fɔ dɔn gɛt pepa na dis kɔntri. Liv dis bɔbɔ. Yu ɔndastand? Wi no wisɛf. So we yu de tɔk se wi no wisɛf, wi gɛt kresman dɛn. Adebayor, yu na natin. Na epilepsy man. Yu ɔndastand? Mi, a nɔ wan pre, bɔt yu na epilepsy. Di wan we dɛn de kɔl, dɛn man de kɔl kpɔngbɔni, na in dis. Yɛs. Na sɛvral tɛm we yu dɔn fɔdɔm. Salon pipul dɛn, una fɔ bi wayz. Dis wan na kresman. Sɔmbɔdi we gɛt epilepsy, nɔto man, bikɔs dis man, if wi bin si dis man tide, we wi go, bikɔs i se in de sho wi in adrɛs. Dis patikyula man na disgres, plis, fambul dɛn, na disgres to manhood. Dis patikyula man. Na insɔlt nɔmɔ, kɔs na in i sabi. I go, we i kɔmɔt ya na frɔm Libya, i go pas Germany, i kɔmɔt, i kam ya, i de tɔk se dis, dat. Yu no wetin da man pas we i kam ya? Adebayor, wi no wetin mek da uman we go bɔn pikin fɔ yu, wi no wetin di uman si, bikɔs uman fil se dis, a nɔ wan tɔk dan de. Dɛn yu go tek advantej uman, wich uman we, bɔt ɛniwe, lɛ mi lɛf am. Bɔt di onli tin a go se, si pipul dɛn se, lɛ wi dil wit yu prinsipul ɔf ligaliti, wi at dɔn kɔl kul. Mi at de wan. Mi at de wan pan yu. Yu no way mi at de wan pan yu? Bikɔs a de tink aw dɛn pipul dɛn de pan day. A de si aw di pipul dɛn de pan sɔfa. Bɔt yu no se dis, yu nɔ de tink bɔt dat. Yu kakabɛlɛ lɛk yu, yu sidɔm na ya. Yu de tɔk ɔl kayn nɔnsɛns. Yu de mek pipul dɛn de lisin to yu. Udat na yu? Mi fambul dɛn, Adebayor, he's nobody. Nɔto nobɔdi. Nɔto natin. Adebayor, wi nɔ de kɔnsan ɔsɛf. Wi tɛl una dis tɔk sins yɛstade. Salon pipul, una wek ɔp, una rayz ɔp, una tink. Lɛ dis man nɔ instigate una, lɛ una go du sɔntin. Frɔm naw ɔn, a de tɛl una, ɛnitin da man we de kɔmɔt na in mɔt, na labo labo. Na pipul dɛn nɔmɔ na in de tray fɔ injinia. At the end of the day, wi no se, yɛ, di Dutch gɔvmɛnt na ya, we dɛn ol yu, ɔl di wan dɛn we na di particles dɛn we de arawnd, ɛn dɛn ɔl go rɔnawe. Na tɛm yu go no se, o, na so i de. Yu sidɔm na ya, yu gɛt, if na 1 year pepa yu gɛt, da 1 year pepa, pre Gɔd wɛda dɛn go riniu am fɔ yu. 1 year pepa na in. Na 1 year pepa i gɛt, na in de mek nɔys. Pikin pepa, jɔs ɔbzav nɔmɔ, i de mek labo labo. I de mek wetin? Rilaks yu, yu rilaks. Wi de biɛn yu, wi de kam fɔ yu. Wi dɔn tɛl yu, yu fil se na we yu kin de kɔmɔt, de kɔs mami, kɔs pipul dɛn mama dɛn. Wi nɔ biliv in dat. Yu ɔndastand? Udat yu de trɛtin? Na di wan dɛn we nɔ no yu. Man lɛkɛ yu we epilepsy dɔn ib yu mɔ dan fo tɛm, fayv tɛm, we bi se na wi de ɛp yu, pul yu kɔmɔt? Yu ɔndastand? Ɛn yu de kam fɔ kam chalenj yu. Dis man, i nɔ de, usay i se i de liv, na lay. Na adrɛs nɔmɔ na i gɛt. Wi dɔn ɔndastand ɛvritin tide. Na adrɛs na in dis man gɛt. Ɛn we sɔmbɔdi gɛt adrɛs na dis kɔntri ya, yu no wetin i de du? I nɔ de sidɔm de, sɔntɛm i de go liv difrɛn say, sɔntɛm i kɔmɔt ya, i go Krooning ɛn ɔda aspɛkt we i de kɔz prɔblɛm. As lɔng yu we mɔ ɛn yu pe yu smɔl mɔni fɔ yu adrɛs, nɔbɔdi nɔ wan no. Na dat de mek, yu no. Bɔt ɛniwe, 99 de fɔ tinman, 1 de fɔ masta. Naw yu kes usay i dɔn rich, i vɛri, vɛri ebi. Ɛn bifo ivin dɛn ɔlrɛdi no di kayn tin dɛn abawt yu. So yu rilaks. So bifo, di onli tin wi de tɛl una sɔri, yu no, sɔntɛm una go si sɔm ɔf wi riakt so. Di rizin way, bikɔs i penful to si dis pɔsin we na nɔbɔdi. Yɛ, wi de kɔnsida nɔbɔdi. Wi brɔda, wi yutman dɛn, yɔŋ man lɛk una, we una gɛt fyuchɔ. Dis gɔvmɛnt dɔn kam fɔ lɛ i tray to du tins. Ɔpozishɔn go de, i fayn, bikɔs ɛvri gɔvmɛnt witawt ɔpozishɔn, da gɔvmɛnt fɔ lɛ i fɔnkshɔn, i difikɔlt. Ɔpozishɔn de we go put faya, bɔt nɔto dɛn kayn faya dɛn we. Nɔ, dis nɔto ɔpozishɔn. Dis na ribɛliɔn. Na tɛrɔrist. Terrorist, you know? So the issue here is wi nɔ de trit dis man as ɛni ɔpozishɔn, bikɔs wherein lives and properties de go, pipul de launch attack on people insay Salon, innocent layf dɛn de go. Yu ɔndastand? Bikɔs wi yut dɛn vulnerable. So yu de ya, yu de mek yusɛf lɛk yu na untouchable. Yu de kɔs pipul dɛn mama, incite pipul dɛn fɔ mek dɛn go bɔn houses, bɔn places. Adebayor, wi de rest assure yu, na 1 year pepa yu gɛt. Di de, lɛ wi de go nɔmɔ, i dɔn yia. We dɛn sɛn yu bak na Salon. Ɛvritin wi dɔn no. A no se, yu no, as yu de land na Salon so, di wan dɛn we de Salon, dɛn go go wɛlkɔm yu na ɛpɔt wit champagne. Lɛf fɔ nɔmɔ. Yɛ? Na 1 year pepa yu dɔn du. Bɔt ɛniwe, wi nɔ wan mek bɔku, bɔku. Exactly. Bikɔs wi rili dɔn du wetin di nɛsisari tin. Wetin nɛsisari. Ɛn wi de kɔmpayl ɛvritin. Wi put ɛvritin togɛda, wi sɛn am to una, lɛ una si am. Ɛn a gɛt las mɛsej to tɛl mi Sierra Leone pipul dɛn. Una nɔ relent, una vigilant, una dɔn pas tru bɔku tin dɛn. Una nɔ alaw dis bɔbɔ we na nɔbɔdi fɔ lɛ i kam bigin instigate una. And also the government of Sierra Leone, His Excellency Julius Maada Bio, you have all the mandate, the power fɔ lɛ yu du dis tru diplomatic. Di fayl ɔlrɛdi dɔn rich usay i fɔ go, di higher level. That is secrecy. Wi nɔ go wan disclose am na ya. Bɔt i ɔlrɛdi gɔn. Bɔt tru di diplomatic channel, di embassy ɛn di foreign affairs, mek lɛ dɛn wok. Lɛ dɛn wok o, lɛ dɛn wok. Lɛ dɛn mek shɔ dɛn collaborate wit wetin wi dɔn aplay ɔlrɛdi, bikɔs di kes dɔn rich higher level ɔlrɛdi. Da kɔnɛkshɔn. Bikɔs, yɛs, bikɔs lɛ a jɔs gi dis shɔt wetin. Yu si, i gud fɔ lɛ wi dil wit di tiny tins dɛn we di, I mean, SLPP de fil se na tiny tins dɛn, we i de kɔz big atrocities dɛn na wi ples. Exactly. I fayn fɔ lɛ wi dil wit dɛn dan bifo wi de tek di big wan. Lɛ wi dil wit di smɔl smɔl tins dɛn. Exactly. Ɛn pipul de tek Adebayor in tin vɛri smɔl, bɔt i de intimidate ɔda pipul dɛn, dɛn de kil ɔda pipul dɛn, lives and properties dɛn de go. So mi na so nɔmɔ mi go stɔp. Una tɛnki, una tata, baybay. Fambul dɛn, thanks very much. Una share dis video wit di audio, lɛ i rich to di las. Julius Maada Bio, you are a wise man. Use your wisdom to make sure we deal with this man. The file already set. E only left with you now to engineer through the diplomatic measure. I tell you thanks, mi fambul dɛn, wi go mit egen. Mɔlɔ we, mɔ amalɔ, gɔ pegalɔ, mɔlɔ lɔ bɔma.